Mũveani wa kĩsomo Julius Bigoso Ogamba nĩwaĩkĩĩthisye alimũ anene ma senior school kana nĩmeũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte mũvĩa wa kĩsomo ta kũanĩwa ilovia tene, ũnyivu wa alimũ masukulunĩ katĩ wa mathĩna angĩ. Aineena kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya mĩthenya ĩtano ya alimũ anene ma sukulu sya senior, Ogamba nĩwaweta nĩmavanĩĩe kũandĩka alimũ aingĩ na kwaka labu 1600 sukulunĩ sya senior nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kya STEM. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba nĩwaweta kana mũvĩa wa kĩsomo wĩthĩwa ũikwata bilioni 784.5 mwaka wa ilovia wa 2026 na 2027. Aiweta kana ilovia ii nĩ kũvikĩĩa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla mũvĩa wa kĩsomo. For this coming financial year, the sector has received the highest allocation at 784.5 billion. And with this budget, we want to affirm our commitment to continue addressing some of the systematic challenges that have faced this sector. This sum has been raised from what we received last year, which was 702 billion, to 784. So we intend to work very diligently to ensure that because of these resources, we will be able to resolve some of the long outstanding challenges that we face. Nĩwaweta kana kwĩsĩla ilovia ii nĩmakwĩthĩwa mayũkitana na maweku ma ilovia sya sukulu kana capitation, kũmaandĩka alimũ 24,000, kũĩkĩĩthya alimũ nĩmavikĩĩa kũambatwa ndeve kana promotion, o vamwe na kwaka labu 1600 nĩ kana kwaĩlya masomo ma STEM sukulunĩ sya senior. Capitation that we've been talking about and financial strain and teacher shortage, which the TSC is working on, including the welfare and the promotion of all our teachers. Over the last 3 years, the government has demonstrated continuing commitment to resolving these challenges. Since 2023, for instance, we have employed a record of 100,000 teachers, and we are set to do another 20,000 teachers beginning, 24 actually, 24,000 teachers beginning this July to bridge the teacher deficit. Kavindanĩ kau, Ogamba nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũseũvya nzama yĩ mwanya na ĩla ĩkwĩthĩwa yetete ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo vamwe, kũĩkĩĩthya nĩmokitana na syĩko sya ithokoo masukulunĩ na kumya livoti ya mawendekethyo ala makũvikĩĩa kwĩtĩkĩlana. We will have an opportunity, all of us, to contribute to that task team, and it will include very broad terms of reference, cost, uniforms, capitation, name it. We need to have everybody on board, not just the experts. We will have in that team even students and student leaders, so that we can resolve this problem in a manner that does not, you know, lead to blame games, and then we do not solve the problem. And we are keen on ensuring that whatever comes out of it, because we are in the process of reforms, will be anchored even in law and policies. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.